Hola, soy Carolina Betancourt. Soy una mujer llena de fuerza, sensualidad y sobre todo, una figura nítida. Carolina Betancourt es una de las bellezas que engalanan la telenovela del Telemundo Sin Senos No Hay Paraíso. Y para muchos sus curvas de figura nítida son lo más cercano al Edén. Mi paraíso es estar con gente linda, rodeada de gente bonita, tener mi trabajo, tener una relación estable, tener a Dios muy presente en todas las cosas. Eso es mi paraíso, disfrutar el día a día, vivir cada momento de la vida. Esta colombiana de mirada de ángel y cuerpo de pecado ilumina con su sonrisa. Y es que su mayor virtud es ser ella misma. Mi virtud, soy muy alegre y me gozo la vida, me disfruto la vida cada momento y cada instante de la vida porque sé que la vida es corta. La vida es corta y muy dulce, y si no que lo diga Carolina, cuyo sabor es tan paradisiaco como su nítida figura. ¿Qué sabe Carolina Betancourt? A picardía, sabe a alegría, sabe a sensualidad. ¿A qué huele? Huele muy rico. Y hablando de sabores, ¿cuál es el que haría perfecto al hombre con el que esta belleza compartiría sus más prohibidos deseos? Mi antojo así favorito, más deseado, un hombre amoroso, un hombre que me consienta con galletas Oreo por todos lados. Delicioso, sí. ¿Y será que los besos de este muchacho pueden ser robados? Me han robado un beso. Uy, muchas veces. Se da con delicadeza, con ternura, pero que al mismo tiempo va entrando esa adrenalina y ese picantico que ya después, no sé, termina en otra cosa. Y entre besos, paraísos y sensualidad, Carolina describe a todos sus fanáticos lo que más le gusta de la vida. Comida favorita, la de mi tierra, un sancocho de gallina. Mi olor favorito, un buen perfume de hombre. Mi carro favorito, me encantan las camionetas. Mi canción favorita es una que se llama Nena de Miguel Bosé. No me pongas a cantar. No, mira, yo sirvo para hacer muchas cosas y te hago muchas cosas, pero para cantar no. En el paraíso de la televisión no todos pueden morder la manzana de la tentación, pero las curvas de Carolina Betancourt son tan nítidas como el pecado.